check. Yn fi gweithio, ydy. So, ni'n edrych un dechreuad ag arfer. Ie. Yeah. Helo, croeso nôl i Pryd ar Dafod. Fi yw Dewi, a ti yw Ianto. Cywir. Un bach gwahanol wrthos yma. Nath ni recordio 3 bennod, 3 pennod, 3 phenod, 3 phenod. Get back to you on that one. Tair Pennod, beth ni'n gweud? Yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Wrecsam. Nath ni gael gafel ar just pobl oedd yna a meddwl o fydden ni just yn cyfweld yn nhw. Cyfweld yn nhw? Yn cyfweld yn nhw. Oedd e'n handi ar faes y Eisteddfod achos mae pawb yna ty beth. So, just pobl o'n i di ystyried cael mlaen. O'n i jyst yn cerdded lan y gofyn iddyn nhw. A hefyd, pobl ni eisiau cwrdd â... A ni eisiau gwneud hwn pan ni'n cwrdd â pobl fatha in person. Ti'n meddwl peth, dim gyda ni'r budget gan lan i'r gogledd yn aml iawn. So, oedd e'n neis, jyst cwrdd â pobl, mas yn y faes Eisteddfod, rhai pobl yn cerdded heibio yn edrych yn ni'n ffynnu. Ond nath ni trio ffindo rhywle tawel, llecyn tawel i recordio. Felly, y person cyntaf nathon ni gornelu ar faes yr Eisteddfod oedd Morgan Elwy. Morgan Elwy, mae fe yn gerddor, mae e yn wyddonydd, enillydd Can i Gymru, yn amlwg. Ie, a mae'n actor hefyd, mae'n ddyn aml dylentog tu hwnt. Ydy, a mae jyst yn... oedd e'n eitha anodd cornelu fe, achos oedd e'n eitha prysur yn ystod yr wythnos yr Eisteddfod. Ond gatho ni ryw hanner awr bach gyda fe, jyst dros ryw hanner awr. A fe'n gret, a dim lot o regi. Na. Lot o reggae. Ie, da ni. Iaith gref. Gof. Ie, ond byddai'r pen yn well, os ti'n dweud fel... dim gymaint o reggae. Reggae? Na, llai o reg i mwy o reggae. Ie, oce, beth bynnag. Mwynhewch. Shwmai Morgan? Siwr ei siamai. Ie. Mae'n eitha braf yn y bryd. Mae'r maes yn neis. Ni wedi trio ffindio lle eitha tawel, ond mae dal pobl yn gallu gwylio. Ond ni neb, so sneb yn gwylio. Na, sneb yn gwylio na. Da ni mewn rhyw gornel yn dyran. Ond mae'n, quite nice, to be honest. Cael bod yn y llecyn llonydd. Bach o dywelwch. Ie, mae'n crazy ar y maes weithio ni. Ydy'n gallu bod yn wyll. Lot yn mynd ymlaen. Pob yn joio. Ti wedi bod yn gigio yn barod? Nes i wneud thing neithiwr, o'n i'n noson cofio Gerans Jarman. Nes i cael ei tracksuit gwyrdd. Nice. Nes i gyfarfod Rhys Ifans. Ooh. A nath o actually dod fyny at fi a dweud, nes gyfarfod ti, dwi'n big fan. Couldn't believe it. A ti'n, oedd y tractor ddim yn wyrdd wedyn yna? Na, o'n brown. Pw pants. It's quite a good joke. Rai awr. Good start. Morgan, ni was yn gofyn, beth oedd beth diwetha i diwetha? Beth oedd beth diwetha i ti fwyta? So nes i gael bap cig-eidion gan bod ni'n maes Eisteddfod. Slow roast beef. O'r lle cig-eidion? Cig-eidion Cymru, maen nhw'n really good guys actually. Mae'r boi yn byw ochr ni, yn ymyl Cerrig y Dridion, ar mynydd Hiraethog. Lle braf. A maen nhw'n gwerthu cig i hunain. So maen nhw'n ffarmio'r cig ac yn gwerthu i pobl Steddfod. So nhw'n, Nice. A wyt ti'n hyreithi am bod adre? Hyreithi am Hiraethog? Ie. Ie, dwi bob tro yn hyreithi am mynydd Hiraethog. Ond na, o fi yn diwrnod o blaen, so dim really. A dwi'n y Steddfod. So ni'n lle. So ni'n lle gwell i fod. Ble mae adre? Wel, dwi actually yn byw yn Caerdydd yn Grangetown. No. Ond dwi'n mynd a lot. Na, beth yn gweld ti? Na, nes i symud yna drws Cyndolig. Ond, natur y gwaith. Natur y gwaith canu. Dyn ni fyny lawr y gwlad lot. So dwi dawn treulio lot amser yn y gogs. Dyn ni'n dod o lle bach o'r enw Llansanan. Tan o Fron, actually, sydd ar bwys Llansanan yn Bryniau Clwyd. Reit yn canol Gogledd Cymru. Nice. Ie. A faint o bobl sy'n byw yn Llansanan? Neu, dyn? Dwi'n yn gwybod faint o bobl sy'n byw yn Llansanan, to be honest. Guess? Tough question. Guess? Yeah. Estimate. Dwi eisiau deud 340. Dwi'n meddwl yn cyfri ffermydd hefyd.
right? Falle 1,000, I don't know. So, Mae hwnna'n big jump. Mae hwnna'n 600 o ffermwyr. Yeah, Waw. surely. No, dwi'n gwybod, actually. Ti'n gwybod? Sim really hot. One guess. Mae'n guess. Ond lwcus i ti... Dwi erioed wedi cyfri. O, lwcus i ti, ma'n nhw'n food podcast. Wel. Sy'n iawn. So, wyt ti'n rhywun sy'n hoffi bwyd? Ti'n gwybod, dwi actually yn proper foodie. Dwi'n treulio lot o amser meddwl amdan bwyd, cwcio bwyd. Dwi just yn meddwl na hwnna di peth mwyaf bwysig yn y byd. Mae'n siŵr, fel nes ti sôn fan'na, yn teithio lan lawr o wlad yn gigio, bod ti'n trio lot o bethau gwahanol ac yn mynd i lot o fwytau. I fod yn onest, right, da ni on the road lot dros y misoedd dwytha, a mae'n really anodd bit o bwyd iach, cos mae'n un o'r Greg's, McDonald's neu KFC yn eitha aml sydd yn drist. Ond dwi'n hoffi treulio amser yn coginio, pam dwi'n cael amser. A pa fath o bethau... No, That's the last that's question. the last one, isn't it? No, wait. Pwyll bia hi. Tam ei di aros pryd. So mae hwnna, siwr fod arwen ni mlaen at dy bryd cynta di. Pryd plentendod, y pryd o fwyd na sy'n atgoffa ti o dy plentendod, a croes di sôn am dy deulu a tyfu fyny hefyd. Yfa gwraeth. So dwi'n dod o teulu amaethyddol, ish. Oedd rhieni fi un o thrawon, ond ni'n byw ar ffarm uncle fi, lle ni mam dyfu fyny, grig ar eisaf, yn Bryn Bigad. O'n i'n treulio lot amser efo nain y taid pan o'n i fach. O'n nhw'n byw drws nesa. Ac oedd nain yn cwcio just fatha classic bwyd Cymraeg yna, cig a tatws o'r ardd. So, be dwi'n meddwl amdan plentendod fi ydy lamb chops. Achos oedd o wast yn treat cael mynd i gael bwyd efo nain, cyn edrych sydd efo nain. Dwi'n un o 6, so oedd pawb beth yn cael mynd. Oedd o wast fatha un o'n i'n cael mynd ar y tro. Pan oedd fatha cousins ni'n dod drosodd. Fel rota. Oedd o rota kind of thing. I gael lamb chops gen nain, neu ni'n gael pasta adre. So, lamb chops, maen nhw'n neud fi teimlo am beth i gael fo. Y gair Cymraeg am nostalgic. Nostalgic. Siwr o fod. Hefo do. Siwr o fod. Dim hiraethog bydde fe. Na, hiraethog bydde fe. Bydde fe. Hiraethog. Sy'n really... Sy'n dod... Tells it all in, yeah. Full circle. Anyway, neis... Diolch am ymuno dyn ni. Bydde lamb chops lleol bydde rheina, neu bydde jyst yn prynu o siop? Wel, dwi'n gobeithio bod nhw'n lamb chops cael, achos maen nhw'n ffaibio defaid. Probably. Probably lleol. Ti wedi gweld y broses all the way through o'r bain? Gan o fel Dafod? Dwi wedi gweld Dafod, a dwi wedi gweld Dafod i marw, a dwi wedi gweld Dafod ar blat. Dafod ar blat. Ond dwi ddim wedi experience o neb yn lladd Dafod mwyn cael cig. Oedd gan y Dafod enwe, oedd ti'n gwybod? Actually, right, mae hwnna'n weird bod ti'n gofyn hynna, achos na fel arfer, obviously, ti'n gwybod, mae nhw fath o 2,000, a mae nhw gyd yn eich rhywun peth. Dafod yn nhw. Wel, i fi, anyway, i proper farmers, mae nhw probably berch wahanol. Mae nhw fath o, ond, oedd gan taid, dim taid dros nesaf ni, ond taid bwchialu fi yn Abererch, Penllyn, o gynnu nhw oen llwyth. Ti'n wedi oen llwyth? Na. So basically, os di Dafod yn marw, a mae'r oen dal yn fyw, ti'n gorau fatha bottle feedio yr oen llwyth. A weithio beth maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n tynnu croen off yr oen di marw, a roed o ar oen llwyth, so bod mam y oen di marw yn meddwl na babi fodiaeth. Babi hyd. Fi'n gweld, oce. Anyway, nes mynd off topic yma, dipyn bach. Sorry. Yn sôn am lam yn do. Be fi'n deud, o gynnu fo oen llwyth o'r enw Meg, ac nath i fyw tan i tua 15. Mae hwnna'n hir am Dafod, Wow. Oedd yn chyroli'n rili dda. Bwyd o hef fatha afalau o stuff. Oedd Dafod yn dod mewn i'r tŷ? Oedd o wedi tairio erbyn hyn, ti'n gweld? Y Dafod? Y taid. Okay. Ag y Dafod. So, nain y taid. Dau nain y taid. Oedd anodd gweithio mas pa nain y taid o'ch chi'n siarad o? Mae o'n anodd. Ne, oedd yn anodd... nicknames. Fel Sut chi'n gwahaniaethu? Oedd gen i 9 taid Penllyn a 9 taid drws nesa. Ddew ia. Mae hwnna'n helpu, bod un o'n nhw just drws nesa.
A wedyn, ti'n gweud ti'n 6, beth yw fel yr age range fan hyn? Be ni'n siarad amdano? Beth yw'r gwahaniaeth? Yn Eisteddfod? Yn eich teulu chi. Yn eich teulu chi. Right. Pwy yw hynna? Pwy yw iangan? A beth yw'r gaps rhwng bawb? Dwi'n meddwl, ie, o'n 12 blwyddyn rhwng y hynga ag y ddenga. Ie. Mae Eban y ddenga'n 21 oed. Mae'n canu Teatr Tenna. Ie. Ie, good band. Maen nhw heno yno, neithiwr. O'n nhw'n neithiwr. Neithiwr yn maes Pryd. O'n nhw just, gafon ni sôn am ffarnio ag amaethau stuff. O'n nhw just yn canu tu allan i tent. And FUW. One or the other. Bod y ddau nhw'n rivals. Ydyn nhw? Apparently, yeah. Farmers Union, innit? Mae dau city boy fan hyn yn gael dim syniad. Dim clem. O, da chi'n dysgu, ie? Da ni yn dysgu. So, ys o lamb chops na? Lamb chops yn neis yn dweud. Gyda rhywbeth, a fi'n guesso falle fydde ti'n gweud, ti di sôn am tatos. Tatos o'r ar. Ysgyn tatos. Ie, tatos o'r ard yn da. Mae'n blas bach wahanol yn dweud, pan mae'n cael homegrown. Lly blasu'r ddeiar. Wel, na, ti ddim. Na'n golchi'r teiglos. Na, dwi'n gwybod ti hefyd. Ond bi... metaphorically, ie, siwr o fod, ie. Ti'n gallu imagine o bod ti. Llysiau o gwbl ar y plat? Tatos. Ie. Dyw tatos ddim yn lysiau, ie. Dwi'n hoffi bit o llysiau, ond mae llysiau'n blasu fath o'r cig, os yw'n rhoi greifi i'r cig ar ben o'n dweud. Ie, neis. So, ie. Greifi o the saws. Dwi'n moch beth i'r llysiau, really, na. Chyforon. Moron yn ffain, peas yn ffain, cabbage yn ffain. Maen nhw'n gyd yn neis. Maen nhw'n ddau ti, apparently. Methe nhw. Ond yr peth pwysig ydy cig. Tenna, tail, just thought about that. Just thought about that? Wel, dyna sydd ar ei enw nhw dod at ei gilydd, actually. Cos bach o'r awkward one, achos mae'r ddau di goll pwysau. Glas. Ie. So chi'n deulu eitha cerddorol? Da ni yn, mate. Wel, actually, chi gyd yn canu, ond chi hefyd yn teulu eitha, just, chi gyd yn band bych yn neud, right? Wel, dwi'n siŵr, mate. Mae pobl yn deud, da chi'n dalentog a beth fel yna ni, ond dwi'n just yn deud, da ni ddim. Da ni'n just yn expressive. Ac ydi, hoffi cadw sŵn. Just yn neud o lot, a da ni gyd yn sort of pushing gilydd, ie. A ti'n meddwl, mae'n rhywbeth am ble nes i dyfu fyny fel rhywbeth i wneud? Ie, mae hynna'n good point, achos mae'n lot. Os ti sylwi ar y scene music Cymraeg yn Cymru, right? Mae lot o'r band sydd yn neud yn da yn dod o pentrefi bach. Dwi'n meddwl mae'n rhywbeth cymunedol amdan dod at yn gilydd o chwarae music. Yn Llansana, dwi'n gwybod, mae'n rhywbeth, just sort of rhan o'r diwylliant yna. Tara Bandito yn dod o Llansana'n, Ma Harishi yn dod o Llansana'n. So, tir y mynydd. Didn't think I've heard it. Yeah, that one. Boris dod o Llansana'n. B. Yeah. A 5 sibling. 5 brawd. A beth dod sibling fi o stuff, yeah. Gildas, good man, chwarae. Mi o dalyn lot o gigs. Oh, Gildas was in back in vocalist Al Lewis. Yeah. There we are. Gwr y bymach yn oes yw graig, fi'n dy sydd rhaid. O'n i'n obsessed o gael. Nath nhw'n neud hwnna fel can y core yn Eisteddfod Genedlaethol. Well, yeah. A ges i rand ar y gystadleuaeth, a wedyn o'n i'n efo ar gan hwnna ar loop. Am fusoedd. Nice. Banger. Really catchy. Banger arall. So just a lot of bobl yn dod o fyna, really? Yeah, mae just... It's where gogledd... Be fydd gogledd ddwyrain? Wel na, mae'n anodd deud, right? Cos fatha mae pobl o'r gorllewin yn meddwl bod ni'n dod o'r gogledd dwyrain, mae pobl o'r dwyrain meddwl ni'n dod o'r gorllewin, cos da ni'n reis yn canol. Oce, pa mor bell ti o Wrecsam o fan hyn? Dwi awr o Wrecsam a dwi awr o Bangor i si. Slap bang yn y canol. Yeah. So fine, oce. Ti'n teithio mewn i'r maes bob dydd, neu ti wedi bod yn aros yma? O'n i'n teithio fewn dechrau'r wythnos, ond nes i aros neithiwr, oedd Marad yn canu'n maes B neithiwr. Wrth gwrs. Partner fi, so ni'n gorau mynd i gefnogi a watch nhw. Ac oedd, TTT wrthi. Ti'n gorfod mynd i gefnogi? Oedd yn fa, amazing. A wedyn nes i aros fan hyn rhy hwyr a efo gofod o gwyn coch a beth y gwirion. So mae heddi'n struggles. Ond ti wedi cael dy cigeidion, ti'n ffain? Dwi'n ffain, dwi actually yn ffain. Mae lamb chops yn son yn neis. Ti'n meddwl, lamb chops lleol, sy'n byd gwell. Mae'n neis, ynddi, efo bach o mint sauce, wrth gwrs. A mae lamb yn kind of underused, underrated. Mae pobl ddim yn hoffi lamb, ac mae'n blasu'n lamb. Ie. Mae mam ddim yn hoffi lamb, ac yn hoffi fel Dafod. Ie. Dwi'n lyfio fo, a dwi'n hoffi fatha spicy lamb hefyd, o'r kebab. Ie. O, neis. Pot kebab, ie. Tip i ti fan hyn, paid byth tywallt y grisio yn ôl o lamb lawr y sink. Heb rhedeg y dwr tywym. Pam? Mae jyst yn solidify yn rili gael. Really gyflym.
Dy digwydd y ti? Do, rhieni fi off a ni fel, be expressive a na i gyginio rhywbeth. Ww, ddim yn gwybod i'n neud a ni fel, wrth i mori jyst yn checio rhywbeth. Very boring story, ond... Wel, diolch, mate. Mae tips hwnna yn handi i bywyd yn ni. Yeah. Diolch. So lamb mint sauce, ti wedi dweud. Mint jelly, hit me. Beth ti'n meddwl? Yeah, mae'n o'r actually. Be oedd nain neud y stalwm, right? I neud i'r mint sauce para, oedd cael jar of mint sauce and mixture fo vinegar. Oh, Yeah, okay. probably neud o. Oh, quite nice, actually. Mae'n adio bach o... A bit mae'n ferment neu fe just yn No, it's just preserve just it. cacu it, right? Yeah. Yeah, neud yn baran hirach. Yeah. Oh, okay. Yeah. Mae dy fi actually question, just this bach off topic on mint jelly. Mint. Pwy nath benderfynu taw mint o'i blas fel mints? Ti'n meddwl fel the sweets. Pwy oedd yn di mynd, ti'n meddwl beth, ni angen rhywbeth i fresno anadl ni. Pan mae toothpaste yn mint, pan mae ddim yn fel chicken. It's more fresh, ydw e? Yeah. Ond y bit yn mint, mae'n fatha menthol yn yma'n dwy sydd yn... Yeah, no, I get it, ond a pa bwynt nath rhywun benderfynu hwnna, a pam nath ni just ddim yn am fel garlic neu rhywbeth. There's a lot good... Mae garlic yn... Yn ddim yn hoff yn neud. Na. Os na fel, os gen i fel receptors sy'n peel lan hwnna, I don't know. Pan mae mint yn dy geg di, ti'n teimlo'n fresh. Pan mae garlic yn geg di, ti'n teimlo'n garlic-y. A pan mae mint yn teimlo'n minty. Yeah. So, yeah... Hwnna'n can gwybod dim brat, right? I fod yn honest, mate. Garlic-y. I fod yn hollol honest. Go on. Dwi ddim yn gwybod. Ond mae'n good thing, a mae'n ddiddorol yn dydi, lle mae'r bwyd mae di dod o. Dda pwy sy'n penderfynu na mwstad sy'n mynd hefo beef. Afal gyda pork. Afal gyda pork. Horseradish hefyd, bydd y Gyda beef, beef. it's fine. A wedyn cranberry sauce, neu lliged o. Turkey, yeah. Kiwi ar a Turkey, yeah. Yeah, Yeah, it's weird. It's a weird thing. A dwi'n cytuno efo nhw gyd. Mae'n siŵr bod e'n tried and tested method. Mae yna ganrifoedd o waith ymchwil di bod yn y mewn. Ia. I berffeithio. Mae'n... Ni'n lwcus iawn i fyw yn y Neu, byd. ie, dwi'n meddwl. Adeg yma. Surely bod o yn thing sy'n blasu neis, neu bod ni just yn... Tell us that, don't we? We're being conned by, Is it taught? by big horseradish and big mustard. Is it taught thing? Do you know what I mean? Dwi'n gwybod. Ydy lliwi yn mynd gyda gilydd. Beef yn eitha tywyll. Bach o horseradish ma'n ôl e. Efallai wir. Efallai wir. Boring. Right, na ni symud ymlaen i dy ail bryd bwyd si. Beth yw'r ail bryd bwyd, Erin? Pryd i ddathlu. Ble wyt ti yn hoffi mynd mas i ddathlu? So, lleoliad? Ie. Ie, a os Ond ti yn moyn lleoli ti? sôn am bryd, ffain. Lleoliad, ond agos i adre. Tough one hwnna, achos mae Llan Sana'n, bod o'n lle lyflu yn gael yn un lle. Ie, ond ffain. So does o ddim lot o llefydd ger llaw. Mae'r pub sort of yn y pentre nesaf Henllan, Llyndir, maen nhw'n gwneud good chips a bwyd, burgers. Ond, ti'n gwybod beth dwi'n hoffi, right? Maen nhw bach yn chainy, ond hickories and roast on sea. Ti'n gael hickories? Rhaid i glywed, na? Ie. Right. Mae'n few yn o gwmpas o wlad, dwi'n meddwl. Mae o fatha American diner, yeah. Beef briskets, good stuff, barbecue. So fyna? American food, mae fan yn lle da. Ond ie, mae'n lle da o gwmpas Cymru hefyd. Dwi'n treulio lot o amser on the road. Treulio lot o amser yn gweithio yn Aberystwyth the last few years. Ac o'n i'n lyfio mynd i Mama Faye's. O, dwlio Mama Faye's. Ti 'di cael o? Caribbean. Sef bof na? O, neu, rhaid ti fynd. Stunning. Mae Good o mac yn- and cheese. Good Ie. mac and cheese. Oedd o fath o treat ar diwedd y tymor rehearsals, a few weeks of rehearsals, neu diwedd yr wythnos o'n i'n mynd i Mama Faye's. Just fath o Jamaican cuisine. Maen nhw'n chwarae reggae yna, so mae hwnna'n neud fi'n hapus. Ie. A mae o just yn really good jerk. Chicken a goat curry. Maen nhw'n neud fatha starter. Prawn garlic and chili thing. And delicious. Dwi'n lyfio bwyd Jamaican, dwi'n lyfio bwyd spicy, yeah. So, yeah, mae'n delicious. Mama Faye's. Dwi'n meddwl na hwnna di'r lle mwyaf neis dwi wedi bod i yn Cymru. Okay, so, I mean, fi'n teimlo fel Dewi, mae'n falle rhaid ni benderfynu. Mae Llan San yn falle rhy bell o bob man i gael rhywle da. Ni'n caniatáu A Mama ti'n Faye's. you've been waxing lyrical fyna am Mama Faye's. Fi wedi
Ble oedd e? O, mae'n stunning. Oedd e arfer bod ar Dwi'n stryd dal lle o'n i'n byw yn bwys W. Smith fan'na. Mae Clive's menswe. Ie. Oedd e lawr fan'na. Nawr mae di symud ar bwys Tesco mawr. No Bwys y station. Yndi. Mae gen i le yn Elwy. Oes, ie. O, bys o'n i'n probably 2 flynedd yn ôl. Na, maen nhw di Ond symud. mae'n dal yna, mae jyst i... Mae di symud. Ie, a mae di fynd yn fwy, a mae'n neis iawn yna. Oh, cool. Ie. Ni'n mynd i arloedd a gael mam o ffeis? Fi'n credu. Dwi'n cael mam o ffeis, ie? Fi'n credu. Ie. Pam sy'n fi ddim? Newn ni honourable mention i Hickories yn Rosonsea. Ond pa mor bell yw Rosonsea? Mae probably to hanner awr i ffwrdd. A pa mor bell oedd Aberystwyth? Probably 2 awr. Yeah, okay, maybe. Mae'n stretching. Stretching it. Stretching lleol. Ond Really anodd, a chi i'r cwestiwn i flaen llaw, ac o'n i'n just methu meddwl, o'n i'n trio ages yn trio ffigur allan. Sori. Na, mae'n iawn. Yna fel burger fans y pethau'n agos, neu fel... Ti'n meddwl? Dwi'n gwybod feddwl, ie. Be, pobl lleol sy'n neud hynna? Yeah, potentially. Wel, ie, y pobl o fi siarad yn gynnau, I guess, o Cerrig Drudion, Glasfryn. Os gynnu nhw lle, hefyd? Oes, ar y maes. Yeah, okay. Na, yn agos ar ble ti'n byw. Na. So, Wel... ie, mae'n really remote. Mae nhw'n deud bod o'n un o'r, beth ti'n gael efo, y most isolated cymunedau yn Cymru. O, Joiwch. Yeah, and the most talented. Mae o'n 10 milltir o supermarket. Wow, mae'n bell. Mae'n rei llefydd, right? Dwi'n pretty sure bod Sbetifan mwy remote, ond dy ddim mor fawr allan sa'n Yeah. Cymuned mawr, ish, o canolig-ish. Do you get me? Yeah, but Dewi, beth ti'n meddwl gyda i wneud yr final call fan hyn? Fi'n credu bod mam y ffeis yn ei chymryd i. Fi'n credu bod angen. Y dan Come on, mate. Dwi'n reggae musician. Give me mam a face. Mae Jamaican cuisine yn swnio'n ffain i fi. Yeah, that's fine. A ti kind of di bod yn aros na'r eitha tipyn, only esgus bod yn second home i ti, I don't know. Okay, good. Iawn. Right, good, okay. Yeah, good. Sorry. Ni sy'n neud y rheoli. Nes i ddim darllen y brief. Na, nes ti ddallen brief. Iawn, nes i ddim cymryd sylw o'r brief. Wel, mae'n alcohol ffain. A fi'n meddwl, mae rhaid i... Is i brifio ysgol Aber, nes i beth wel mam yn ffeis. Mae rhaid fod hi di dod ar ôl. Ie, ar ôl i ti Na, ti'n gwybod beth, falle oedd e Pan o'n na. i yn uni. Falle oedd e na, ond da ni just fel, na, too small and like... Probably too expensive on your student. Yeah, potentially. Do you know what I mean? O'n i'n am cael takeaways dros fancy. Covid, achos o'n i'n Aber yn ystod Covid. Fusion King, ti'n mynd i probably, no. Oh, brilliant Fusion King. Ti'n Ti'n bod i Fusion King lan o bwys Downies? Ti just a bit chicken soup yn dod. Na, ni just mynd i Ike Mackey's a wedyn fyddwn ni'n mynd i Hollywood Pizza ar ôl. Yeah. Fair enough. Pizza, disgusting. Dyna, ond penguin pizza o'n. Na, hwnna lle ar y torp lawr. A lip-licking fried chicken. So chi'n mynd i uni yn Aber, do? Do, ond like... Ie, ma' weird. 8 mlynedd o'r pas, falle? Sio hwnna weird. Pam? Bo. Lle weird, ni. Mae'n Mae'n creu rhywbeth weird. yn yr awyr yn Aberystwyth. So, ni o Gaerdydd, right? So, ni'n mynd i fynd i... Os ni'n mynd i Brysgol Caerdydd, like, kind of pointless. Yeah. So, na i fynd i Aber, and it's like a completely different vibe. Ie. Wrth y môr, mae lle lyflu. Mae'n lyflu. Nes i fynd i uni Manchester, ti'n gweld? Class. Ganol dinas mawr, ac eitha llwyd a horrible, ond ti'n lot i wneud yna. Ti'n meddwl nes ti dewis mynd i rhywlen ddwy? Fi'n gwybod, like, obviously, be bynnag ti'n mynd i fynd, os yw'n fwy na llans anna, ond, you know. Gallu ti di mynd i, I don't know, Bangor, neu rhywbeth, neu? Na, nes i studio ffysag, ac so ddim lot o departments ffysag yn Cymru, really. O'n i eisiau gadael Cymru a gweld diwylliannau gwahanol. Dwi'n meddwl bod o di wneud daioni. Ie. Ni di kind of gadael Cymru yn mynd i Aberystwyth. Exactly. A gweld. Gweld pethau gwahanol fyna. Mae gen fi ffynnu stori o Hollywood Pizza. Gweld. O'n i yn ystod Aberystwyth 7s un flwyddyn. Oedd hi'n cystadlu yn Aberystwyth 7s. Ti gorau? Ie, na, ni ddim yn dda iawn. O'n i hefyd yn loads mwy na hwn. So, o'n i fy chwarae, a tîm i was yn colli pob gêm. Ond anyway. Mae bod yn fawr yn good thing i rygbi. I rugby normal ydy, not for 7s, well, set aside. Lot o redig. Yeah, fine. Okay. Ond oedden ni'n Hollywood Pizza diwedd un noson. Mae da ffaint bach yn dechrau, a ni fel, dim rhwng fi a ffrindiau, no fi a ffrind fi yna fel, come on boys, calm down, like firefighting, don't know, getting involved. Oedden ni dal yr un boi ma'n ôl, sylweddoli dim fe oedd yr aggressor, a wnaeth y boi arall just mynd lawr at fe a cnoi rhan o clist off.
Oh my gosh. A just cerdded Mike mas. Tyson style. Yeah, honestly, I went just poed mas, a ni fel, okay, a wedyn, nes I gael onion sweet corn pizza fi am yn adre. Onion, sweet corn a glazed pizza. Yeah. Awful place. So, Be sy'n mynd trwy pen rhywun I feddwl, fi'n mynd I brathu'r clust y boi ma. funny thing is, o'n i'n siarad gyda... Wel, eisiau bwyd, mae'n rhaid. So, o'n i'n siarad about funny, there's nothing coming. I got you covered. Yeah, okay. Ond nes I siarad gyda rhywun arall amdano fo wedyn, cwbl o thnosau wedyn, o'n fel, ie, mae di neud hwn ar blaen. O'n i fel, ddim yn nabod y pobl yma, but mae'r boi ma'n well-known am cynnal clustio pobl off mewn fight. Wel, swnio fatha bod o angen bod yn jail, mate. Yeah, Ei therapy. dabres, dwi'n hwnna. Mae'r police yn mynd yn adon i. Pwy, John brathu clustiau? O, na, mae fe'n ffain. Yeah. Gary fo. Mae bus superintendent. Yeah. Be o ti'n neud nabres sydd yn? Gweithio ar y goch, dipyn. Mas. Dwi'n neud taith efo nhw flwyddyn nesaf, actually. Dwi wedi sgwennu musical, reggae musical. O, braf. One-man show amdan natur ac un cysylltiad efo y byd o'n cwmpas. Ti sy'n neud y one-man show? Fi sy'n neud y one-man show. Ti sy'n actio'r one-man show? Lot o gwyddoniaeth yn efo. Ystod y gwyddoniaeth, so... So ti'n cyfuno literally popeth? Ti'n cyfuno hook personality yn un sioe? Dyna beth, ti'n gwybod neud, mate. Just Yeah. put your heart out, a wedyn mynd I canu fo I kids. Just indoctrinate the next generation. Exactly, mate. Neud nhw'n cool. Cool. Beth o'n i'n mynd I weid? Y pryd ola felly yn symud ymlaen yw dy bryd unrhyw bryd. Beth wyt ti yn coginio I dy hun yn y tŷ os ti wedi dod nôl ar ôl dwrnod y waith, di blino, jyst moyn whipo rhywbeth lan yn gloi, rhyw hanner awr, be ti'n rhoi at I gilydd? So, dwi'n lyfio cygyn a lot o pethau. Right? Dwi'n hoffi wneud curries. Right? Dwi'n hoffi wneud beef brisket bob yn y hyn. Every now and again a treat. Dwi'n hoffi cwcio roast dinners. Right, os dwi'n neud roast dinner, dwi'n wastad wneud cauliflower cheese a stuff. Ond ie, I ateb cwestiwn ti. Stop y ddim ateb cwestiwn ti. Chicken. Ydy fatha. Os dwi'n mynd i'r supermarket, dwi really'n gadael heb rhyw fath o chicken. Rhan fwy o'r amser thighs. Okay? Yn ddiweddar, maen nhw wedi bod yn gwerthu drumstick fillets. Cos mae'n really rhad, a mae'n delicious. Dwi'n teimlo fatha rhan yna thighs, drumsticks, hynny sy'n dal juices gorau. Neu, the number one ydy wings. Dwi'n meddwl na wings ydy'r beth mwyaf delicious. Yna rhywun yn dweud fi bod ti wedi ymddangos yn golwg yn siarad am wings. O ie, pwy'r ddedynedd ti, dwi'n siŵr. Ie, do. O'n i yn actually siarad am wings yn golwg, achos Fi nath fi. Do, ie, nes I ddeall yna, do, ie. Ie, so dwi'n neud pari wings, okay? So dwi'n cael wings, a lemon, chili, lot o paprika, bach o herbs, a just gadael fo'n y fridge a few days. So be'n yn neud ydy na, just neud bowl yn mawr o chicken wings, a wedyn cwcio nhw'n air fryer, neu rhywbeth. Dwi wedi cael air fryer yn ddiweddar, a mae actually'n dda I neud chicken. Good gadget yn gyda. Mae cos o'n i'n snobio fo am few years, yn honest, ond mam fatha, dwi'n mynd I neud chicken dinner yn y air fryer fydd am, na, ti'n methu neud na. Use an oven. Yeah. Use the oven. Ond yn ddiweddar, right, dwi just mal, ti'n gwybod, mae actually'n anadio'r crisps yna, ne? A be di, cwestiwn I chi wan, right, what's America's favourite flavour? What's America's favourite flavour? Be di hoff flavour America? Barbecue? Ie, barbecue byddwn ni'n gweud. Na. Da chi angen meddwl tu allan I box yma, mal? Ydyn nhw fel joke pun? Neu chi un guess arall? Un o'r un? Yeah, go on. Go on, Dewi, go for it. Garlic and herbs. Dim quite. Ranch. Dim quite, ond hwnna really nice of a Yeah. buffalo. Buffalo a ranch. Go on. Amazing. Crunch. What? Crunch. Beth yw blas crunch? Yeah, dio ddim really in blast or thing, sorry. It's got It was kind of a trick question, I think. Trick question, right? America's favourite flavour ydy Mae crunch. nhw angen ar bopeth, right? Okay. Moyn y brathiad. A ti'n gwybod be, dwi'n gyda efo nhw. Americans ni, sy'n mynd I America actually hard weithio efo marad. Yn canu rhywle. Ac yn tro wings yn ymlaen. Buffalo wings yn ffantastig. Yn Buffalo? Na, dim yn Buffalo. Yn mynd I Nashville, O, braf. Chicago, Nice. Philadelphia,
Pittsburgh. Ti'n gwylio y be? Dwi yn. Oh my god. Mae'n arbennig. Mae'n neud eisiau bwyd Oh my lot. god. Fi fel, this my thing. Fi di sôn amdano o blaen, ond fi yw'r math o berson sy'n fel, na ddim sticio un cael un pryd bob wythnos, o'r un pethau. It's got to be rhywbeth gwahanol. Yeah. Oh, fi got Matty Matheson neu rhywbeth, I'm going to have that, I'm going to make that. So, Cool. ti'n gweld stuff mae fe'n neud? I think he's my favourite. Pwy, sorry? As in, ti'n y guy gyda a little fat guy ar the bear. Oh, right. He's an actual chef. Oh, ni'n gwybod hynna. And he's the exec producer. Oh, right. Yeah, dwi ddim really dilyn lot o bobl sy'n cook. Dwi'n wingio hi. Dwi'n darllen sort of recipes ar Google a wedyn neud version fy hun. Yeah, I think that's fine. Really hwyl. So, wings ydi y pryd, ti'n meddwl? Wings, yeah. A ti'n cael efo wbeth. Mae Marad yn vegetarian. So, dwi wastad yn gorau cwcio cig anyway. I pob meal. Even pan mae hi'n cwcio, dwi'n gorau cwcio cig. Ar wahân. Cos dwi'n methu just bit of veggie food, man. You're from farming stock. Ti'n dweud, mae'n literally illegal. Fi'n cael cicio allan o'r teulu. So, yeah. Dwi'n gorau cwcio cig bob dydd. Sal chicken wing ydw ti'n bita? Ar yr un pryd. Obviously ddim yr un pryd. Mewn i sitting. A, kind of supplementary question, oes gen ti technique i dynnu'r cig off yr asgon? Mae'n dibynnu sut maen nhw wedi cael endio fyny. Os dyn nhw'n eitha lib, jyst rhan yn ceg yn syth, ac just tynnu'r asgon Os maen nhw'n sych, lollipop? Os maen O nhw'n beth syth. signo fe. Well, the lollipop technique, ti'n push Push fel it yna. Right, yeah. Oh, yeah, mae hwnna'n good point, mate. Good one. Dwi'n trio mixture fo fyny. Nice. Messy. Napkin, wet Bobl. wipe. Wel, ti wastad angen kitchen roll, yeah, Andy. Ond ti'n gwybod, mae bob, ta ddim byd beth i gael fo da yn perfect na yn y byd. Na. Ti'n meddwl sydd... Pros Yeah, and so cons for sawl everything. un fydda ti'n gwneud yn y sitting? Okay, so dwi'n meddwl, right, so fi'n gallu bita 10 wings, di. As in full wing. As in the V. The V. Yeah, achos pan ti'n prynu wings mewn siop, mae'n dod yn llawn, ti'n gwybod torri trwyddo nhw, a dyna Yeah. sydd fe'n wneud. I mean, Yeah. mae hwnna, so fi'n really llawn ar ôl 10, but mae dibynnu mewn dwi eisiau bwyd. Yeah. Mae dibynnu faint o- Ti'n mynd i beth o trwy'r dydd. Ti'n neud oed trwy'r dydd. A ti'n neud a llwglyn. Ti eisiau rhywbeth i munchio arno? Ie, weithiau dwi'n cael munchies, weithiau. A wedyn dwi'n gallu bita 10 yn Ar hawdd. ôl diwrnod Steddfod? Ar ôl dyn I wish. Ie. A Fi sydd yn 10. gweithio. A 10 full wings, so mae hwnna beth sy'n 20. Ooh, we'll say like Going that. out. Ti'n gwybod meddwl? Yeah, ti'n gwybod, yeah, I reckon I could. So ti angen bydde ti yn? Yeah. Os byddai angen, os byddai'n gwybod byddai'n methu bita am fatha. Ond ti yn really skinny, right? So I reckon I could definitely take, fi'n meddwl, 3 big. No way, mae hwnna'n loads o wings. Bit, 30 fullies. Full wing. Oh, I wouldn't do a full one, but Nah. 20 full one. Mae hwnna'n dal yn loads. Mae hwnna'n 10. Oh no, 20, sorry. Yeah, so 40. 40. I reckon I could. 40 what you get in the Yeah. restaurant. I reckon I could. Jeez, nah. Yes, scrub David. Ti'n Ti'n gwybod be, mate? Sfi'n lyfio wneud y challenge yma. Ti'n neud e? Dylen ni Ti'n neud just ataf fan rhywbeth? We should do it. yn y Grange. Na, na ni fynd, Yn ti'n gwybod ble ewn ni? Ewn ni i Keg Belly. Yn Yn Whitchurch. Mae na lle Flower Horn Brewery sydd o Gaerdydd, dwi'n meddwl? Mae gyda nhw fel brewery ar... ddim yn bell fan o'r Helbydd fi'n byw. A maen nhw wedi agor lle mewn Whitchurch, maen nhw'n basically neud fel craft ale a wings. Wow, okay. And Dwi'n it's- lyfio ale a dwi'n lyfio wings. It's the vibe. But I reckon we can get it set up a cael Alright, let's do it, alright? Cystadleuaeth bach. cystadleuaeth bach. Dwi'n credu. Dylse ti get in touch a gael fatha discount. Dwi beth ti'n I hynny mean, dyn nhw. fyswn ni'n gobeithio gael discount because it could get expensive. Neu, ti'n mynd i Brewdog ar dy Mercher. Mae Brewdog Unlimited Wings. Na gyw y llun Unlimited? Actually, Dyn nhw'n neis, though. Mae Tom Simmons yn neud wings. Mi oedden nhw. O, ddim ragor. Wel, is i trio mynd heibioch. Ar ôl handi 10 ar nos Sadwrn yn neud wings, supposedly. Ti'n chi'n si actually cael good wings yn Caerdydd yn ddiweddar? Go on. Oedd yn decent, right? A fi ddim disgwyl yn fod yn da. Oedd y pub massive na ar bwys yr stadiwm, beth yw'r Queen's Vaults. Queen's Vaults. Yeah. Is i bwyd hwnna? So you got wings A on bwyd it, fel hyn, okay. efo Guinness, right? Ac oedd yn nice. Loads well yn y Grange, no offence Grange, ond wings nhw'n yn dda. Wel, mae Brewdog yn neud Wing Wednesdays
and it's unlimited wings. O'n nhw'n dod mewn plat, a wedyn ti'n gael plat newydd, ti'n gael plat newydd. Oh. And I get that, and that's fine, ond I reckon. Ni jyst cyfri platiau wedyn, falle. Na, ti'n cyfri wings. Actually, Dewi, ti gyd i'n neud e hefyd. Na, Ti'n gallu gwneud really good content efo hwn. Let's do it, okay. Na fe? Fatha wneud ffilmio'r plat yn mynd llai. Ti'n gallu anfon ni recipe ar gyfer y peri-peri wings, though, na ni eisiau neud e, on for one of our... Ti'n gwybod beth, na i trio, right? Well, just, you know, just go with it. Yeah, it's all sort of winging it. Anyway, nice siarad gyda ti. Ar y nodyn yna. Yeah, ar y nodyn yna, un cwestiwn, right, ti yn hoffi coginio bit of a foodie. Os gen ti un kitchen gadget neu un peth, un utensil neu rhywbeth ti wrth y fodd gyda that you'd recommend? Do, actually, i dolyg ar i maned gael Japanese knives yw e. Set of 3. Un o'r big choppy ones, dwi'n fatha chunky. Ar ei sgwar. Yeah, sgwarish. Un fatha normal neis, un bach. Nice. Lovely. Ma'n nhw'n hyfryd. Mae'n syndod pa mor hwylus a yw cael just cyllill teidi. O, ie. Pam dwi'n mynd adre i lle mam, maen nhw gyd mor blunt. Ie, maen nhw'n lladd wy'n do, so. I think so. Yna beth ti'n dweud gyda? Just bread knife yn y pen. Nice. Right, gan ni recap y order fwyd di. Ar y nodyn yna, lam oedd dy pryd blentyn. Lam. Wedyn, dy bryd i ddathlu... Beth y hickories oedd y lle Ross yeah, nes i actually fynd yna i pan blwyddyn. Mae hwnna, that's a good one, ond... Stretch ar ffiniau. Stretch ar ffiniau, achos... Hoff lle yn Cymru, mam Hoff gen Cymru, mam y ffeis, Aberystwyth, ewch yna. A fi angen mynd yna. Anhyfryd. A wedyn, dy bryd, unrhyw bryd, peri-peri wings. Peri-peri wings, homemade. Lovely. A just cyn gorffen, ni'n gofyn un gwesteion, a mae tip coginio rhywbeth da. Rhywbeth da ti'n neud, ti'n gallu helpu rhywun arall. Dwi'n meddwl, right, falle bod hwn yn obvious, ond just neud siŵr bod ti'n seasonio beth yn iawn. Os ti'n meddwl bod ti wedi rhoi digon o paprika, halen a pupur a herbs ar efo, ti probably heb. A just rhoi bach mwy. Da. That's a good one. Mae hwnna yn dda. Achos yn aml ti'n cael pethau, ti'n goginio gatre, ti'n meddwl, dwi'n cweith efo'r blas na. Ond, yeah, angen fwy o... Just mwy bob... Wmff. Yeah, just go for it. Just spend that extra 10p on herbs. It's worth it. Lovely. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr Morgan Elwy. Cer i fwynhau gweddill dy Eisteddfod. Iawn. A newn ni trio settle lan yr Wing Challenge yma. O, bendant. Let's do it. Bendant. Rhywbeth i aros. Gobeithio chi wedi mwynhau. Mae'n rili ddiddorol. Dewi? Wedi mwynhau'r sgwrs yn fawr. Gobeithio bod ti wedi mwynhau. Ti'n gwybod beth? Dwi really wedi mwynhau. Diolch yn fawr am gael fi. Nice, right. Diolch. Diolch yn fawr. Ta-ra. Ta-ra. Sure. Wel, oedd hwnna'n hyfryd iawn siarad efo Morgan. Dyn diddorol iawn, dyn sydd wedi gweld lot o Gymru a lot o lefydd bita ar draws Cymru. A fi'n credu bod bach o bias wedi bod wrtho i yn atgofio'n melys o mam y ffeis o ddyddiau prifysgol yn caniatáu i Morgan gael rhywle mor bell a Aberystwyth fel i pryd i ddathlu. Ie, fi ddim yn gwybod os oedd mam y ffeis hyn yna pan o'n ni, ond falle oedd e. Pan o'n ni yna yn y brifysgol, ond na'n amlwg blynyddoedd cyn ti. Ond gathen ni lamb chops. Diolch. So, fi'n teimlo ar ôl i Morgan esbonio bod dim byd really o gwmpas ble oedd e'n byw neu ble dyfodd y lan. Fi'n credu falle bod mam y ffeis i o fewn 2 awr yn weddol rhesymol, ond cofio dim rheolef yna. A, ti'n modd, geith unrhyw'n blygu y rheole. Podcast ni yw e, gen i neud yn i moyn. Yn union. A wedyn, i orffen wedyn, peri-peri wings. Ti'n meddwl ni wedi drio'r peri-peri wings, Dewi? O, fi'n siŵr. Neu ydyn nhw'n peri-peri gofit? Oh, God. Oh, no. Na, fi'n credu, wel, ti wedi taflu'r beth yw'r term. Ti wedi gosod her nawr i Morgan gyda faint o wings gallwn ni fita. Ie. A tybed, falle, gewn ni weld yn yr wythnosau nesaf?
dyddiau falle. Cadwch y lygad allan. Reit, newn ni weld chi, newn ni'n gochi, ond newn ni, newn ni'n clywed chi, rhoi. I glywed ni. Newn chi glywed ni tro nesa. Cyn bo hir. Cyn bo hir. Ta-ra. Hwyl.